بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añárar mubarak gurubor mubarak macaikh wal afadil, samiin kiram, أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yá bade zeduggún añárar báiyain ókkol asó, añárar Rohingya koum ókkol asó, onora zere zere asé, táko, Allah subhanahu wa taala tuáñrare hefzo amanot mazé rakók. Ar Kuran ar hádis mozin solibálla bekkúnore toufik douk. Barakallahu fikum. Yá bade añí ekkán añárar koumor ekkán hotá hoir, ziín niki social media mazé asó, onora añárattún beci zaniba, ziín niki decóttu aiccó, decór mazé taallukat rakó, ítarare hoidde hás goríyore, duniyar mazé hók ar de batilor jong ibá hámaha jari tákibo. Zennó niki batil asé, ibá hámaha zail ówa foribó. Ki hoiyé de, hók ar de batilor lorai ibá kiyamot aibán tákibo. Walakin uán Allar wada, ziín niki batil ókkol asé, ínottú zolil ówa foribó, ínottú zail ówa foribó. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Yián hár wada? Allah subhanahu wa taala ye hoiyé de. Yá bade ikhwani fillah, añárar koum bútore zennó niki dhahait katil fati ARSA zennó goillé, ére himayet goródde ére zodi moloi zodi tákile gurufór mazé ano, zennó niki dhahait, katil, munafik, mujrim, fasik, dhahait udún añárar decór mazé jihador nam loiyóre no golo no. Ítarar zodi hemayeti, ítarar taid goródde ére zodi aleme din tákile gurufór mazé ano, yá Saudi Arobor mazé endilla zodi aleme din tákile ARSAr supporter gorí di na. ARSAr himayat zindilla ére bútore zodi aleme din tákile, akol wala moc tákile, akhlak wala moc tákile, añí Ikram Saudi Arobor mazé así, añár loi Saudi Arobor mazé dola óito hoó. Kiyólla dola óito hoóide hoór né? Iín hodún munafik din, munafiqin alimil lisan, yián subut gorí de. Iín hodún dajjalin, iín hodún irhabiyin, iín hodún afkariyin, iín hodún qatlatal abriya bi ismil jihad, yián subut gorí de. Ar dusra hotá, jihad de duror hotá, zará niki jihador dhanda loiyóre fakkar, jihad de duror hotá, yiáno subut gorí de, ítara imanottú de dure, iman loi de wakif nai de, yián añár challenge. Ekkán hotá yián. Ar dusra, ARSAr supporter bútore zodi hono zodi aleme din tákile gurufór mazé ano, ítara munafik de yián, ín zalim de yián, ítara Kuran ar de hádis loiyóre hono taallukat nai de, yiáno subut goríyum. Gail dibálla no, gali guluc no diyum, ma baf dóri gail no diyum. Iín hodún añárar koumore deháiballa, ó añárar Rohingya koum ókkol, ziín niki ARSAr supporter ókkol asé, ARSAr supporter bútore awamor de moloi nai né, ei dunúwa party jahil de yián subut gorí dibálla. Iín hodún jahil, iín hodún limmatuccar, iín hodún dawaic, iín hodún irhabiyin, iín hodún tujjarul bashar bi ismil Islam, bi ismil jihad, yián subut goríballa. Ótolla hoóidde onora kucíc goríyore yián ono faro no só. Añárar koumore dehá dibálla, ARSAr bútore na alim asé, na uggúa akhlak wala manúic asé, na uggúa akolmon manúic asé. Ziín niki ARSAr himayet gorér, ARSAr supporter asé, íin óiye de katil ókkol, íin óiye de tujjarul bashar ókkol, moc besa kina gorí de, íinor bútore ki loiyóre? Islamor nam loiyóre. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé, "Du'at ala abwabi jahannam" ókkol nilibó. Islamor nam loiyóre Islamore kotol goríbo. "Yaqtuluna ahlal Islam wa yada'una ahlal awthan." Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé, "وإنه سيخرج من أمتي أقوام تتجارى بهم الأهواء كما يتجارى الكلب بصاحبه لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله." Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár ummotor bútore endilla hodún ummot neilibó de ki, Islamor lebel lagaiyóre iínoré age baráibo, iínoré nocór goríbo. Walakin iín hodún fol kutta ókkol, nofsi háwacor dawot diyóre koum ókkolóre toba goríbo. Iínor mesal ki diyé? Añárar nobi sallallahu alaihi wasallame uggúa fol kuttar mesal diyé. Kiyólla fol kuttar mesal diyé de? Fol kuttai zodi hoórile, fol kuttar bicín maincór roge roge góloi goi, maincór gira gira góloi goi. Honó uggúa bic zodi maincór gira de rogor mazé gólile goi, manúic íba toba ói zagói. Ótolla hoóidde, ziín niki ARSAr supporter ókkol asó, ARSAr taid gorédde íin óilde fol kutta ókkol. Ótolla hoóidde, ikhwani, añár murubbi ókkol, añárar Rohingya koum ókkol, ARSA zodi baze hókkor party óile, ARSAr bútore zodi uggúa zodi sahí ilmul basira, ilmut tahsili zodi alem zodi tákile, Saudi Arob mazé tákile Allah dol óito hoó, mujtama mazé 10-12 zon manúic dola goríyore. Añí ki sobut gorí hoór né? Iín tujjarul bacár, iín irhabiyin ókkol, iín dawaic ókkol, iínottú maa baf sinno nái, iínottú dilor mazé rahámot nái. Yían sobut gorí de. Ar dusra ki sobut gorí hoór né? Iíne imanor mazé de wakif nái. Ki hoiyé de? Iínottú iín fakka mumin uddá no, yíano sobut goríyum. Sobut zodi gorí no faille añí zuta háiyum. Saide yíanor faron saide ARSAr partyr bútore, ARSAr supporteror bútore uggúa zodi ilmul basira, ilmut tahsili, Kuran de hádis loiyóre wakif asé de endilla uggúa moic anó de dola goró. Anóle guruf or mazé aníyore saide hotá hoitó hoó sai Kuran de hádis loiyóre. Ótolla hoóidde, ikhwani, barakallahu fikum, onora hók ar de batiloré forók goró. Zare zare demak gosá no diyó. Buijjó né? Hók ar de batiloré forók goró, batiloré inkar goró, munkarat ókkoloré inkar goró. Tuáñra zodi inoré zodi inkar no goillé, Allahu subhanahu wa taala ye dhoilla bodhoilla zalim ókkol, dhoilla bodhoilla fitna ókkol, añára tuáñraré musallot gorí dibo. Yían Allaye Kuranot hoiyé, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame ki hádisor mazé hoiyé. Ótolla hoóidde, zennó niki ARSAr party neille jihador nam loiyóre, añárar koum bútore, Rohingyar koum bútore, ibá jihadi party no, iín óilde mufsidina fil ard, haula qatalatal abriya, haula tujjarul bashar, haula irhabiyin, haula hadafuhum tadmir aqidatil Islam, tadmir amn istiqraril Islam, tadmir diyaril Islam, wa tashwih sum'at aqidatil Islam. Yían óilde ítarar hadaf, yían óilde ítarar afkar ókkol. Ótolla hoóidde, ikhwani fillah, tuáñra iínoré inkar goró, iínor rasta rukó. Añára tuáñra zodi iínor rasta no rukíle, iínoré zodi inkar no goríle, añára tuáñrar honó ufai nái. Yían honó hoóidde Allah subhanahu wa taala Kuranot hoiyé, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé. Dhoilla bodhoilla fitna ókkol, dhoilla bodhoilla mufsidin ókkol zodi tuáñrar bútore zodi góli lagái, tuáñrar bútore munkarat, mufsidin, fitna ókkol góli lagái, tuáñra zodi dekíyore, tuáñra zodi inoré zodi inkar no goillé, inoré zodi hekarot no goillé, inor babote zodi koumoré zodi tuáñra zodi dahá no dile, tuáñraré dhoilla bodhoilla azab, dhoilla bodhoilla fitna, dhoilla bodhoilla musibot ókkol Allah subhanahu wa taala musallot gorí dibo. Ótolla hoóidde, zará niki jihador dawot der, هؤلاء ليس مجاهدين، هؤلاء إرهابيين، هؤلاء قتلة الأبرياء. Hotá buzó né? الذين يدعون للجهاد من غير وسائل، من غير مادية، من غير أمر ولي الأمر. هؤلاء مفسدين في الأرض. Hotá buijjó de no, ikhwani, barakallahu fikum. Ótolla hoóidde yián añár challenge, Ekramor challenge, ARSAr party bútore zodi aleme din tákile, akhlak wala moic tákile, elme tahsili wala moic tákile, akolmon zodi moic tákile, ar noóile dol óito hoó, ar noóile guruf mazé aiyóre saide sobut di fare né? No faribó. Ótolla hoóidde Rohingya koum ókkol, tuáñrar akol dhahañti iínoré gosá no diyó, katil iínoré gosá no diyó, zennó niki ARSAr party neille iín óilde katilor party, iínottú maa boin sinno nái, iínottú maa boin, iínottú rahámot nái. Hotá buijjó né? Onoráre Allahu subhanahu wa taalaye ARSAr kirdar, ARSAr akwal, Allahu subhanahu wa taalaye tuáñráre añáráre daháiye, e ARSAr fathi ibáye jihador nam loiyóre na uggúa Arkanor uggúa kutta basa faijjé, na uggúa gas basa faijjé, na ekkán gór basa faijjé, na uggúa masum fua basa faijjé, na añárar maa bonaindóre raite dine zena goijjé de bút dise, na kussú basa faijjé. Walakin ítara uzan añárar koumoré ki goijjé? Kotol goijjé. Añárar koumoré ki goijjé? Dhahaiti goijjé. E ARSAr fathi ibáye. Añárar koumolla bóli ibá uggúa dhoóñr azab. Ó Rohingya koum ókkol, akoloré kúlo. ARSAye aijja añárar uggúa masum fuain doijjar mazé háñsor de basa loiyóne onorá dahái faribá né? Uggúa añárar maa bonaindóre zena gorédde Arkanor mazé basa faijjé de, e ARSAr fathiye honikka dahái faribá né? Gór fura dedde ekkán gór nifaiyé de asé né? Añárar Rohingya maa bonain ókkol zolo zolo óiye de, añárar Rohingya maa bonain ókkol zolo zolo óiye, fute fute óiye, doijja doijja óiye, e ARSAr fathiye ettirac faní di faijjé né? Ótolla Allah subhanahu wa taala daháiye de tuáñráre, ARSA ibá katilor fathi, ibá fitnar fathi, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Iín óiye de dhoóñr dhaháit ókkol, iín óiye de Islamor nam loiyóre Islamoré kotol goríbo de ere bútore, إن من ضد هذا قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. Iín óiye de iínor bútore ya. Islamor lecture di diyóre, Kuran fori foriyóre, ítara dinottún ítara neli zargói, ítara hoi no fare. Ítara dinottún dila gorí neli zargói de, zendilla niki tir kamanottún neli zargói. Walakin ítarar ham óiye de ki Islamoré kotol goron, Islamoré doror goron. Walakin ítara ziín niki bút fozar ókkol asé, iínoré uggúa kutta uddá mari no faribó, iínoré eri di felaibó. Iín hone hoiyé de? Añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñráre Kuran edde hádis loiyóre hotá hoiyé de. Saiyó, e dhaháit ókkole, e moloi ókkole, e mizzi ókkolere tuáñráre jihador lecture di diyóre, aijja horé loi aiccí tuáñra dekór. E jihador lecture diyóre aijja añárar koumoré zolo zolo gorí felaiyé. E jihador lecture diyóre aijja añárar koumoré fuçe fuçe gorí felaiyé. E jihador lecture diyóre añárar gura gura fuaindóre maa bafottú alok gorí felaiyé. E jihador lecture diyóre añárar koumoré dhaháit bana felaiyé. Añárar koumoré katil bana felaiyé. Refugee camp or mazé tuáñra dekór, aijja añárar Rohingya maa bonain ókkol hotel hotel giyé goi, aijja añárar Rohingya maa bonain ókkol zolo zolo giyé goi, fute fute giyé goi, doijja doijja giyé goi. E ARSAr fathi ibá ki goijjé de? Ham iín goijjé de ya. E refugee camp or mazé de aijja añárar koum aram no far. Refugee camp ot, tuáñráre Arkanor hotá hoiddé no. Aijja refugee camp or mazé, Bangladecor mazé e ARSAr fathi ibáye añárar koumoré dhaháit bana felaiyé de, bekkúne dhaháitir mazé agiyé goi. Zaré ze mari hái farer, hodúne tablet beser, hodún Kiristan ói zargói, hodúne nobuwotor dawa gorer, iín bekkún tuáñra fúnor de dekór, tuáñrar dolilor sáte hotá hoiddé Rohingya koum ókkol. Hotá buijjó né? Aijja añárar Rohingya maa boin ókkol hotel hotel giyé goi. Aijja añárar Rohingya koum Boni Israilottún hóraf ói giyé goi. Refugee camp or mazé. Hár zoriya e ARSAr fathi ibáye. Añárar koum yar age yó refugee óil. Añára fúnni edde dekkí, endilla zulum, endilla fitna, endilla fasad, endilla kotole am honodin no. Aijja añárar Rohingya koume din eri di felaiyé, akida eri di felaiyé, manhaj eri di felaiyé, zattú zendilla mone hoó ham ín gorédde. Refugee camp or mazé zaré ze mari hái farer, dhaháiti gorer, eén gorer, leçer, feçer, zedukkún Kuran edde hádisor hélaf ham asé bekkún gorer. Ótolla hoóidde, ARSAr fathi bútore zodi moloi zodi tákile muúntu aiyó, ó ARSAr dhaháit ókkol, ó ARSAr supporter ókkol, tuáñrar bútore zodi iman tákile, tuáñrar bútore din tákile, tuáñrar bútore zodi akol ola manúic tákile, tuáñrar bútore zodi alem tákile muúntu aiyó. Ar noóile muúntu dolo, ar noóile gurúfor mazé aiyóre Kuran edde hádis loiyóre hotá hoór no saide. Gali gulus sára, falsafa sára, montik sára saide faro né? Ótolla hoóidde ó añárar Rohingya koum ókkol, e ARSAr lecture, ARSAr fathiye lecture dibo de inottú basiba, moloi ókkole jihador lecture dibo de inottú basiba, iín óilde dhaháit ókkol. Añárar Rohingya koumottú honó jihad foroz no. Añárar Rohingya koumottú honó jihad foroz no. Kiyólla honó ekkán de ebadator ham óite ítattú mukallaf ówa fore. Mukallaf mani buijjó de no né, ítattú istitaat táka fore. Hotá buijjó de no né? Itattú istitaat yián táka foribó. Imanor istitaat, akidar istitaat, manhajor istitaat, wasail, maddiya, manawiya, buijjó né? Sarómikkar wasailor istitaat táka foribó. Ótolla hoóidde añárar koum ínottú ki majhul, mahjur, añárar koum ínottú. Hotá buijjó né? Tuáñrare ze niki lecture dibó jihador, ítare tuáñra dhahañt buli tháriba. Kiyólla honó ekká de ebadat zennán asé, jihad ekká de yián dhoóñr ebadator bútore. Honó ekká de ebadat utarar foroz de zattú mukallaf. Mukallaf ówa foribó. Mukallaf mane buijjó de no né tuáñra? Ítattú yiánor kuwot táka foribó, istitaat táka foribó. Tuáñrare uggúa mesal di, uggúa manúic sóidar mazé zai no farer. Uggúa maincóttu kuwot yián nái sóida dibálla. Sóida don ekká forozor bútore, wajibator bútore, nomazor ebadator bútore. Hotá buijjó de no né onora? Osóde manúic íba ze sóida zodi di no faille, ítattú yián sakit ói zaibói. Ki hoiyé de? Ítattú yián gorá no foribó. Allaye ítar nomaz kobul goríbo. Tuáñrar nomazor hotá hoiyé de, jihador hotá no. Ótolla hoiyé de, ikhwani barakallahu fikum, añárar koumottú jihad foroz no. Ze niki añárar koumottú jihad foroz óiye buli hoór, jihadul kital zenná foroz óiye buli hoór, ín dhahañt ókkol jihador nam loiyóre añárar koumoré tobá gorér, ar tobá goijjé onoré dekór. بارك الله فيكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.